Hello guys, welcome back to Mister Motlei Kuki, Motlei channel, Mo Pen Pen Mo Life. Kipa me, tahsa damsel in Christo vin. Kei jong Pathen lungset jal in kapha pan kadam dam nai in. Tunin kho hi, ta kapa nei dalhahna, kum khat, kum ni, 2023, gal kipat jou, date 22 a pat a chu eina dalhah ahin. Kapa in a khat, aji nei masanga, agolhan lai a pat a ana ngainom jing. Niamkhonei kiti in ama ana sei jin, Niamkhonei kana ngai dan, kana lungset dan ti ho. Ana lungset dan, ana jinei khum a, ana lungset dan ti ho chu na. Story ana sei ji ahile. Kei jong kaga gel ahile kalungset kapa chu. Hiche chu kapa geldoh jing na ding jong hi in tin ama, ala ngainom khat, ana mauna jing nom khat hi jeh chu, tuni kho hi, jai la a khat ve, ve hi. Ki-oilha le ti chu kalunga um jeh a chu tuni kho hi ihin oilha diu ahin. Lasa chu kithem ding pon hijongle, lasa jong hi ka jong katha nom in. Hello guys, camera chu hoi be hin na, ka khel hin, ka loipa toh kahung ma hon de hin. Kei guitar ka peh thei nan hijongle. Guitar chu ka peh thei nan hijongle, ka keng na ji chu kei a ka peh ji a le. Chua chu khan guitar peh ding. Gollhang in, i gollhang lai te peh na guitar kipeh dang mi peh sa in kasa na. Ka peh thei na hijongle, ka peh nom lou mo mo hi, guys. Ka keng na, ka keng ka kisu kha na hi, imacha ti lou hi chu, chua chu ka peh nom lou na. Ipi le, la chu hin kan pan hun kan jep lha pan jing hun di hin angei ngei lou jong chu, ta chu men koi jing ute kapa het jing na, kapa geldoh jing na dinga, kan bol de na. Hello guys, tua hi kan jep lha ding hitan. Guitar jong ngei mai thei, ngei lou mai thei, ipi jongle imacha chu, na focus da phat utin ma kapa het jing na dinga kan bol ding hiche chu thupi pen hung hi ding hi na. Let's go. Oh, ana ngei je, ngainun nei bolna, hin khuting monga, na jing jing hitam, khatvei be o he, tin nei hin ve tangem, lunggel nei thei louvin, ka ngol den tai. Hung kinungle tan na jineina ko, tia ka kona o, ina ja ting le, kihet mo sa lou jeno lungset um. Ka hin sang jing e ang lai koi dingin. Nomsa nana te nei le go lhing sela, tahsa le lhagao hinkho ding hin ve o. Sitna na chup tai, lun hi khankho hi, min mon jou lou, ka ngai ngei je. Hung kinungle tan na jineina kon, tia ka kona o, ina ja ting le, kihet mo sa lou jeno lungset um, ka hin sang jing e. Nitin kipana Christmas alhung kit tai, somai kim louvin kipana kim thei lou. Phalbi jan dangin jan khu asot tenge, goldei vang ang koi to jal ta nate. Hung kinungle tan tin ko ko jong leng, golouna ang koi, nomin koi mai to. Hamjang phatna le malsomna tincheng, Hello guys. Achaina langa pa last chorus pa hi, athu ana kikhel hin hiche pa hi. Kasah peh na chu kahin geldoh be ahi a chu, achaina lang chu dihlou maithei, aban ahilou le kasah dan jong chu a chorus chu double a che maithei ahi na. Hichu kana het talou ahi jeh chun, kihethem u hitin. Achuti le ken khat brother Mangcha, U Mangcha la sah popo vang khu na, ta la koi la sa jong le, kei vang chu, ai, ka mitlhi long jing ahi ama vang khu, ka ngaisang ta mi u se, ka ngaisang na ama khu, eiho la dinga vang chu, kei dinga atum beh a ka ngaisang dehset ahi jeng na. Amasa a, Lai dang na jon tai, hung kinungle kit lou din. Chuti la ga ko ra ding khu. Ama in comment in ahile ka kipah lheh jing in. Okay guys, kipah me. Hello guys, chu khu langa mol khu namu diu ahi na, chu eo, eo, na. Kahon hilai mol khu ikhat noi mol kati u hin, Hamjumon ahipon. Ajeh chu alim ve jan kilou vin ahin, cha khu ineo a pat a noi mol kana tiu hin. Ama mun dang a pat a ivet kit na le hichu khu, ta angle pa khu kituh ji talou na. Khat seh seh, khat khu neocha khat hi, khat khu len hi ji, ahilou le mang ji ahin. Hichu mol khu khat ahin, ni kive chep su na sen. Hiche amasa pa khu. Khat khu anu kha pa chu, lang pa. Hiche mol. Hello guys, lang ho in mun ding hitan. Nom thei ve, mite vang nom sa thei ve. Lang hi tui khaina ding gari. And here is the night sports tournament. Ram chira bai. Mipi touna ding stage ho kisem to in. Ka jo lou lai u ahi. Scenery. Sa non chi tong dukan a khun. Hoilai dukan a? Lai, lai a. Hoilai lou kho he. Lai dukan a he. Hoilai lou. Lights are off, lights. Lights are. Hoilang kon ding. Hoilang kache da. Mo ava le le ha. Train nga di he. Area a chon. Thao chu hat ta. Kangpokpi a pat a hung ha. Ha, Singapore a pat a hung a. Delhi a kahung um pa chu pa. Delhi a, bat kan su kin he. Sum thoi lou mi jam mang kin u na. Singapore a pat mi lampi nom mo val na. Cha kahung lhun val lou. Kum masa chu kahung kipat doh ta. Auto hung sikit nalai kahung. Gari kan khel mat cha chu. Kabuta khat kahung kilhai te kit leu paim lou. Ka kivet ngam ji lou chu. Mai, ka mai ma ni sikit na. Mai neo kha si na hile kilang val ji chu. Cha he. Ta ba he. Henu koi Korea ti ha. Henu Google ta kilo na. Anu. Le lu chu mo thi. In mun ka hol chu he na. In khat na khu thum thum ga chen na thei khat. In mun sem in sa sanga la sa di kati ta cha bai jo a kiman cha. Atuti lou le upai mo mo ta leiset chu hi mi vannoi ti kilo val ta. Hello guys, ka jou lang kha, nasa tho ve. Mui cheng jing hi na, ka jou lang khu Thurko tiu ta, Lumui ho khu. Hichu ha ta mang mang khoi tai, je chu i gam u ne het chu la na. Pa chapa hoi, pa hoi gam. A season hung lhung kit tan. Asa galai lhang gam a hi, neo lai va chu ta bong kana chin jiu, bong la loi kana chin jiu, tulen phai lhang hi kate, neo lai geldoh na kapa te khang a pat na, kapa te khang a jong, kapa te bong chin na ana nei uva, bong la loi chin na ana nei uva, vana keiho khang a, keiho neo lai bong la loi chin a kana nei kit uva tu ahi, keiho khang mama ahi, khothah sat uva na. Khothah sat uva, asat tal deh uva ham kati le asat to na. Khothah sat, ken khothah sat lamang kasat tal deh deh a, cha khothah kasat nom lou chu. Thingnoi phu sanga, song phu ding, thingphung phu ding. Nam lamkai va kan hil ding cha. Thingnoi na phu sang uvin. Na phu sang uvin thingphung phu uvin lang farm lei bol uvin lang. Jo la. Hello guys, jo la mol nei na kha. Tulai hi sei khia na mol kine, sei kha na mol kine. Thi be be um hi damna pha pen.